Hi All India Radio Kohima, kisa cho asang 2022, khuti nyanya nyamanga, yare bamanga tside sa tapche dikehre. Yusi Kira John Anar. Tungde yusi. Union Minister BL Verma nü Nagaland tsaka kamde azikeh hironung shulüm Centre yola müchang nguchinung tsicho. NDPP nü BJP te ayorta la shangratsa tu linungba tsake li chomüchicho. Ko scholarship ko Group D yo post khiyula RPP nü Nagaland yo UDA tsaka kam khyang thozicho. Yusi atsitsanü. Minister of State for DONER ko Cooperation BL Verma nü yanglizala azikeh nguchiti hironung shulüm Nagaland tsaka kamde Centre yola müchang nguchinung tsicho. Ade Agri Expo Chümoukedima la India nyeche suro ngucho kang nyere bomo ngaoba chungcho yo thapche Azadi Ka Amrit Mahotsav thapche la abinü hiba yunü chomüchicho. Thapche yo yunü dingke tsü Monetizing Agri Horti and Organic Potentials of North East Through Value Chain Development thsacho. Abinü yocho, ahi yo Prime Minister Atal Bihari Vajpayee nü thingmüngu yo buchoti atümung tsü ade Prime Minister Narendra Modi nü atümung nguchikhang yalecho ko hi tsü North East mükyati la azikeh nguchiti chaba hiri yecho. Abinü yocho Prime Minister Narendra Modi yo thingmüngu ku North East yanglizati khyang te thrase cho yalecho. Verma nü yocho Nagaland müyurüti nü trodanü phamülingti wicho mühi tashi tsaka kam müling tunüla yanglizala azikeh tusü mühirocheh kono yecho. Abinü lake yocho Nagaland la cultural tourism lushula azikeh irochehnung tsü tase arangcheh lile ko hiba nguchila tamkehnung shulüm ministry nü trodanung yecho. Verma nü tsü North East yanglizati khyang tamkeh zikehcho yacho shulüm Prime Minister Narendra Modi khyang nengsecho. Thapche la Minister nü Naturally Nagaland Exhibition müzeh truchicho. North East yanglizati la Azadi Ka Amrit Mahotsav chechocho la Central tsaka kam nü trodacho shulüm Chief Minister Neiphiu Rio nü künyang yuva se yocho. Rio nü yocho, Nagaland nü münye za müi müpishinü chisi lingsi kya lusa pitsaba lushu hiri tingye tu nguchi tu linung yecho. National Democratic Progressive Party, NDPP nü mütoza BJP mülung yola kehtanü shangratsa tu wünung tsele chomüchicho. NDPP Media and Communication Committee nü yusi sopoku BJP yola pre-poll alliance thsa tu linungba chomüchicho. Atüzü khiyu tikehba khunü amülung anyakala tusü alung müzi mülinung eba tsaptsicho. Mütoza NDPP nü Naga political khiyu la sü tungte langse rütsanung yecho. NPF nü UDA pohki linung tsaptsiba yuva khyachonü NDPP nü yocho. Amülung nü hiroi tusü troda nguchi wünungba lungdi tingkuchorecho. NDPP nü sü ahi Chief Minister thsaba TR Zeliang nü nüpa NPF yo MLA arüh mükyüba khüdu amülung yang roba tsü khyüchocho. NDPP nü yocho, hiri chungrang zaroba ku Chief Minister Neiphiu Rio ko President Chingwang Konyak anyü khyang tase ala charecho. NDPP nü yocho, adesü aronyera apati likhang hütsüri khyang sü künyangsenü khyüchonung yecho. Akhizarüti khyang scholarship münu müchaba ko Group D post yo khiyu bichi Rising People's Party, RPP nü Nagaland yo UDA tsakam khyang thozicho. Ade yusi sopoku RPP nü yocho, Central tsakam tsü Higher Education Department mahkhang UDA tsakam yo mahcho. Amülung nü yocho, kang müto tsakam nü akhizarüti khyang nyümnü rü amütsaba nguchiba tsü adela mükhyüchochehcho. RPP nü yocho, UDA ayorütanü akhizarüti te du mah, ta müyurüti atümung te arahkhehcho yalecho. RPP nü yocho, politician ko department official ti khürünü alih pudungrüti te arahkhehchonü Group D post sü High Court nü khangdi yohpüjaleba yorecho. Amülung nü tsitsacho, chola thüre 2021 kang High Court nü yuzeng chaba aichi Group D post ti la nguchi nengdang nyitsarü thronung tsü mülakhocho. RPP nü alih pudungrü atümung te müdhesohcho, Group D post nengdang tu akhangti mülecho. Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi ko Chief Minister Neiphiu Rio nü müyurüti te Eid thsati yuva se yocho. Governor Mukhi nü yocho, Eid thsati tsü chonu yung tsü anyünyünü anyüzehchi Ramzan fasting khyaba thümcho yo thsati lilecho. Hiba bekhyah la sü akyah akang mütsunü amübü ko nguchi atsati nguchi lirecho. Chief Minister Neiphiu Rio nü Muslim generality apüm te amüwa tsüti yuva sü yocho ko arühnü dangkhicho atümung lalingnung lungtirecho. Hi All India Radio Kohima lanü mütozah yusi müthehchore. India nyüje suro ngucho kang 75uba chungcho yo North East Festival Azadi Ka Amrit Mahotsav thapcheh yo walkathon tsü Nagaland yo district papa la chehchocho. Wokhala District Administration nü Department of Youth Resources and Sports te yordanü Police Point lanü PWD Junction, Zumang Colony tashi Yanglong tsüba thapcheh chehcho kyonü thapcheh tsü Deputy Commissioner Office wokhala kisacho anyüla changkacho. Dimapur la EAC Sadar Nukshi Madang nü akhizarüti yola Yanglong tsüba thapcheh müzeh thu dikehchehchola ashi azirü sü nyanya zehcho. Tsemenyu la Deputy Commissioner Tsemenyu Dr. Zashikole Chusi nü District Administration ko District Youth Resource and Sports Department nü chehchocho yo marathon shangmülita müzeh thuchehcho. Hiba tsüti nenglanü Zunheboto District nü sü walkathon thapcheh. Ao yucho yo atungte tsüti müwatsü tsü ate Fazl Ali College Mokokchung la Minister of Health and Family Welfare Nagaland S Pangnyu Phom nü amüchingcheh shirü tsünü chehcho khyücho. Ko Rural Development Minister Metsupu Jamir tsü jingringjüba shirü thsacho. Shibülung lirü michah yuchonü Pangnyu nü yocho, lushu adrong lanü Ao yucho tsü Nagarüti michah akhutocheh irorü lile ko Nagarü yucho la azikehnung la te nohlüm adiu hikocho. Abinü shibülung lirüti apüm te ahi yukhehti hechinü yohpünungba yocho. Pangnyu nü yocho, Nagarü apümnü palu yo jümüli liya yangthsa tsü riki yohpünung thsadalecho. Minister Metsupu Jamir nü abi yunü akikya khunü müwatsü tsüti yo atüza changnü yocho ko Ao yucho te jümüli liya yangthsa asu tsü riki khümcho yohpünung yocho. Metsupu nü sü Fazl Ali College nü NAAC yo Grade A ngucho shulüm kose yuva sü yocho. Ao Sangtam President Chuba Wati Longchar nü sü ashibülung lirüti michah yuchocho. NPF Central Women Wing nü MLA ti Kuzholuzo Nienu ko Dr. Ngangshike Ao anyüh khüdu Leader of Legislature Party ko khüdu Chief Whip chocho shulüm kose yuva sü yocho. Khaolang amülung lanü arüh mükyüba khüdu mülung apa lanü tsomüla tsiba lümtingcho ta khaolang mülung müpehchonü yuje chonü yarüti khyang sohnü jingringjücho. Khingkurüti mülung nü sü President Dr. Shirozale Leze tsü khyang tronung tsapticho. Amülung nü sü aparüti te khiyu müsala mükülupü khangla tingtingnü yanung. MLA ko Advisor Power Department H Tovihoto Ayemi nü yutsiyo mülungti papa michah kehtanü rangchota linungba thsachicho. Tovihoto nü yocho Dimapur la Christian ko yutsi apa adrong linyesü rangcho kehta liba tsü Nagaland müyurüti chahnü atüza atsa ngurecho. Advisor nü Hindu yutsirüti michah Shri Santosh Mata Mandir Dimapur Railway Station amünyi liba hiba kuh asi külüpchicho müzeh thucho thapcheh mübünyi nyümong la hiba yunü tsü chomüchicho. Abinü yocho kang adrong lanü Dimapur la yutsi aparüti sü lire ta yutsi nyümtacho yo khiyu tusü mütikehcho. Yutsi papa apümnü amüi yangtsa ko akehta yuva du tsingyure pü chomüchinü Tovihoto nü Santosh Mata yo yutsirüti atümung te Nagaland la liba yutsi papa yola yangtsa ko arangcho la linungba thsachicho. Beauty and Aesthetics Society of Nagaland nü zadecho kang 19 khingkuzarü Miss Lovi Awomi tsü Nagaland State nenglanü Femina Miss India 2022 la totanung echo. Lovi Awomi tsü Miss Nagaland second runner up 2021 ko Miss Dimapur 2021 ngurü lile. Lovi Awomi tsü Cornerstone Higher Secondary School Dimapur lanü class 12 yo final yoba lile. Nagaland lanü arüh thünyenü audition la ro tota nohlüm khyücho. Yusi changkanü tungde yusi thali. Union Minister BL Verma nü Nagaland thsakhüm te azikeh nguchi hironung shulüm Centre yola müchang nguchinung tsicho. NDPP nü BJP te ayorüta la shangrü tsü tu linungba tsükeh licho müchicho. Ko scholarship ko Group D yo post yo khiyu la RPP nü Nagaland yo UDA thsakham khyang tozicho. Chanyang nengdang yusi ilanü changkare ihsanü ade sepung la ko abükyü mülongcha.